Тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен сӑваплӑ вырӑн Самар хулинчи этнокультура паркӗ уҫӑлчӗ. Унта чӑваш ҫурчӗ те хута кайрӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи пысӑк пӗлтерӗшлӗ уява Алексей Еникин ҫитсе килчӗ. Самар ҫӗрӗ ку тӑрӑхра пурӑнакан тӗрлӗ халӑхпа пӗрле хула кунне паллӑ тӑвать. Кӑҫалхи уяв пурин асӗнче те чылайлӑха юлмалла. 170 ҫул каялла никӗсленнӗ Самар кӗпернинче Халӑхсен туслӑхӗн паркӗ хута кайрӗ. Ҫак этнокомплексра Самар тӑрӑхӗнче пурӑнакан 20 тӗрлӗ халӑхӑн ҫурчӗ вырнаҫнӑ. Ӑна 2016 ҫулта никӗсленӗ. Паян ҫак вырӑна чӑннипех те ку тӑрӑхра пурӑнакан мӗнпур халӑха пӗрлештерекен ял теме пулать. Самар тӑрӑхӗ чылай ӗмӗр тӗрлӗ халӑх ҫыннине пӗрлештерет. Пурте вӗсем килӗшӳре пурӑнаҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ вырӑн вӗсен туслӑхне тата ытларах ҫирӗплетме тивӗҫ. Самар облаҫӗн ертӳҫи Дмитрий Азаров тӗрлӗ регионпа ытти ҫӗршывран килнӗ хаклӑ хӑнасене кунти ҫуртсемпе паллаштарчӗ. Халӑхсен хӑйне евӗрлӗ пуян йӑли-йӗркине сӑнлакан кашни пӳртех кӗрсе тухрӗҫ вӗсем. Чӑвашсем хӑнасене яланхилле урамранах сывлӑх сунса юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Картишне кӗрсенех хӑнасене сӑра вӗретмелли ҫурт илӗртрӗ. Унтан пурте чӑваш пӳрчӗн ӑш-чиккипе паллашрӗҫ. Пурне те пысӑк хӗрӳллӗ салам! Пӳрте кӗрекенсем чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе тата пуян тӗрӗллӗ ҫи-пуҫӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫак саппун, сӑмахран, ик енчен те пиччӗн тӗрленӗ пек курӑнать. Ҫавӑн пекех пирӗн халӑхӑн кӗвӗ инструменчӗсем те уйрӑмах илӗртӳллӗн янӑраҫҫӗ. Чӑвашсен вӗрсе кӗвӗ каламалли хатӗрсем кӑна вуншар тӗрлӗ. Сӑмах май, ҫак вархан купӑс та пирӗн халӑхӑн ӗмӗртен пулнӑ. Уяв лапамне тӗрлӗ енчен пухӑннӑ чӑвашсен ушкӑнӗсем илемлетрӗҫ. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сӑраларать. Аслӑ сцена ҫинче вара пухӑннисене Каҫал ушкӑн анатри чӑвашсен юрри-ташшипе тыткӑнларӗ. Этнокомплекс 12 гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Ӑна Самар тӑрӑхӗнчи халӑхсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Ростислав Хугаев хӑйӗн ҫӗрӗ ҫинче тунӑ. Кашни хуҫалӑх валли пӗр пек лаптӑк уйӑрса хӑй шучӗпех ҫак ҫуртсене ҫӗкленӗ. Пӗтӗмпе ҫичҫӗре яхӑн миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Ҫакӑн пек майпа халӑхсене пӗрлештерни вӑл чӑнах та питӗ ӑшӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Халӑхсем пӗр-пӗрне тата ҫывӑхрах пулма пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен пӗрин-пӗрин патне юррисене кӑна итлемест, киле кӗрсе тухасть. А килте кашни халӑх тепӗр халӑха питӗ ӑшшӑн кӗтсе илет, хапӑл туса кӗтсе илет, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илет. Халӑхсен туслӑхӗн паркне этнографсемпе тата антропологсемпе канашласа тунӑ. Вӑл кунта пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркипе паллаштаракан хӑйне евӗрлӗ наукӑпа курав центрӗ кӑна мар, тӗрлӗ наци ҫыннине яланах пӗрлештерсе тӑракан культура лапамӗ пулмалла. Питӗ шанас килет, ҫак ҫурта уҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн Чӑваш Республикипе Самар облаҫӗнчи ҫыхӑнусем тата та ҫирӗпрех пулаҫҫӗ. Ытларах ӗҫ пулать ҫак туслӑха ҫирӗплетме, аталантарма. Самар облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ халӑх пӗрлӗхӗ ҫӗршыври экономика аталанӑвӗпе социаллӑ пурнӑҫӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ҫак шухӑша Мускавпа тӗрлӗ регионтан тата ытти ҫӗршывран килнӗ ятлӑ-сумлӑ хӑнасем те палӑртрӗҫ. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле пурӑнакан халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетекен уява пухӑннисене Ольга Любимова культура министрӗ саламларӗ. Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Магомедсалам Магомедов вара Владимир Путин саламне илсе ҫитерчӗ. Пӗр-пӗринчен тӗслӗх илсе тӑван чӗлхепе йӑласене аталантарма май туса пани халӑхсене хавхалану парать. Эпир пурте пӗр хӗвел, пӗр тӳпе айӗнче пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пайламалли, уйрӑлмалли ним те ҫук. Ҫакнашкал этнопарк йӗркелени ман шутпа питӗ паха, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗрин культурипе тарӑнрах паллашма тата пӗр-пӗрин историне лайӑхрах пӗлме темрен те ытларах пулӑшать. Паян эпир пӗр-пӗринпе курса калаҫрӑмӑр, пурте йӑл кулаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Апла пулсассӑн чӑннипех те чӗлхене, культурӑна татах та сыхласа аталантарса пыма пулӑшать ҫакнашкал этнокомплекс йӗркелени. Ҫакӑн евӗр туслӑх паркӗсем хальлӗхе темиҫе регионта ҫеҫ пур. Ырӑ тӗслӗхе ытти тӑрӑхра та пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.